Manoona. Koshi caaceechi wohonane. Kafi bushoo kafechoo taane. Yesha. Ashama. Shaaheexewo wodde gaannechin shashechici hinashuuchi. Andaarge Garram getteho, taachi shuune qoodo Addi Dubbiye Gindaashi Xugge Kaashuwe shiije qoppecho taane. Andi doono Taariki Bush waani zemenaawe baakke kechi hagoochiye ta hammaa beeto andi. Achi gedda yagetini afekene echino kafi waa beegote, waa beegote, waa beegote, waa beegote, waare cite, wotte bote, waare cite, wotte bote. Yeshana, qanna, yoocha, deshi, damba, sa, noocho kafi. Okke kindi beeti anoon waaye bote, woho, waa beegote, waa beegote. Ongo bariti ajeton hi beegote, waa beegote, waa beegote. Afaye ombomtu giron worganni bote, woho, waa beegote, waa beegote. Hattiti huttoommi nachon waa ciinote, waa beegote, waa beegote. No inde showe kafin goya shakkimmi aa'i qeddechin wonne biqihon arichii bode. Shaaheexewo wodde gaannechin shashechici hinashuuchitin achi gedda yagetini afekene echino kafi waa beegote, waa beegote, waa beegote, waa beegote, waare cite, wotte bote, waare cite, wotte bote. Shuriban, warafon, angashon, shaqaxon, sa, sa, warafa noocho. Bicha citi ano dakki bote, woho. Taarik wodii beeteeti teeneenna ne magechira shuunee beeto amo gaaciinna wa'a. Koo Yeeri galletee ba baare muuyo bekkiti innoona baakkee kedo shuuna ataanna ta magechira no beeto. Baakkoo neenna tookkii ne gijjoona tookkii barana kedo tookkii neenna be makkaache. Ibic amalla ne giidon ne gijjoona bin shaawo ciichin. Doono Abaatina doono Taarikina diggoona beetetote Yeeri galletee ba. Diggoo Yeerichi galletoo beeto. Amoon ittech karaakare beeto, ittech karaakare beetona gommocha waa itte dimxo wane gedena waa amoon salaamo toone amochi. Diggoo Yeeri galletee be no karakkariya beeto doono Abaate baakkee kedo aggaata ame alla genne nayi buwa aroone karakkariya no beeto. Ooge gaawotone ittech karakkariyo, doono Abaati indoom ooche itto silxeno ceegeno waataachote itton indoom oogicha qaawata beetine. Andi itto ammen booto aalle gaata doono Taarik waan baakkee kedoan shuunaani no beeto indoom itto akki gaata kote ina no shuuna beeto itto jinnimo gaata gaawotone. Andi la akkona tammen waal andi ge kote shuunetto shiigeta ciinne shigaata. Baalamuyo bekkito minnoona waatte shiata shuune to mun waatte shuune bekkito. Ishe ooge gaawetone ke bekkitto shigeta shiga ciinne. And baakkee kedon shuuna jammaracha taane itto shuwaato baakkee kedon shuuno qaawimmi mooyo shinaato qaawihe, baarzaafo qaawihe, sharoo qaawihe, mule moon dheepho qaawihe, boshin shuuna qannaacha taane itto shuwaato shuunet shuuna bettaane shuuna bekki. Ebi bulle qiicon ikkochaati amoche ebi omi giisheche kidinakken. Ta shuuna beto baakko baalimuyo bekkitinnoona hiye baakko ittunem kedi giishechene ta shuuna beto baalimuyo bekkitinnoona. La ooge gaawotone and doono Taariku waani no shuuna beete ebi kexin la itto ciinnimona giishechene. Gin tunebaani kexin oogichino tuneba giishi ina shuuno hakke. And no kexin giishi ana no shuuna beeto doono Taarikich beeti baakke haddoonane, and doono Taarikich beeti baakke haddo hiyoone, and ebi kexin no shuuna beeto hiye baakkon hakkimmone getone. Ingidi illa ebi kexin oogichi woy giishi shuuno hakkemmi qoodooch and hiye baakkon yechimmi kexi tunet qoodooch lakkayana ittoch bekkiya beeto no anemmo gaata gaawotone. Illa tune gaata ittoch mattari be bekkiibon ciinot. Ande baro baakke kechi manqesaqeshiyoone. Ebiiche men itto ittoche ande biich bedda beeto 220 meetiroone getone. Baro wotta qaawi beeto daggi gutte gimbo. Ebiiche na dembiri beddana 230 seentimeetiroone getone. Illa oosh Taariki ittone bareen kuxi gedote ishkaachane taammeto and ambichoone itto kuxito. Ta wochi taachitto bekkito minnoona meetira ashinnoone kudha awuddoon zagajjaata kutaame. Illa and ebitone gaage lakkayye beego. Ooch ebin kuxi gedebite ishkaachan taammeto ambichoone ne itto kuxito. Gutte meetira ashinoon itto gettito mana kudha kuxito. Illa and ooge gaawotone boono getto ta toone getone boono gettoche echeti baach ebareene ebare haaqe ebiicheti ina ebiich bedda hana ballishi ikke xepha 1 meetira 60 seentine getone. Illa and ebi kexo and boono getto majamara boono gettochina and bedda ta getto bedda shuune qanni bimmonani echeto and toommoch xooppeti haaqe toommoch sharootahe ina bi anemmona ebiichena erebiraabe no deshin kotet baakko kuten bootoch erebiraabo shuunehe shuune ibimmonani ebi kexooch mule duuhona daaddona shinaato dambilich waa giddeto beete shinaato mule bootoch ane ina giyona cuche immonani baakko gi ikote illa and ebi bedda hana shinaatona erebiraabono tookki daachiyem sharoon tookkiye no shuunemmo tunehe. Andi ande bi no shuune to minnoona shuune no liitaane edheri andi ittoch bi giito minnoona shuune no geta ciin dhiishi ambote. Gaabeto ne illa shuunetti geta ciini hamme. Gidecho genje kinechon qaye bote. Waabe bote, waabe bote. Decha mote mi goginon yeri shunon woho. Waabe bote, waabe bote. Dechi kimo burugutton waacinote. Waabe bote, waabe bote. You know what? The word coffee comes from the word kafa. Shuuna jiichitona, bono girgiddoona shuuna jiichiton salaamona jiicha kindaabete. Ande bina kullaaro bedda hana giye ciichi beete. Ande bin ciichitone ine bi shuunetone itte jito. Ibin ande kullaaro giyaache, kubbi coodina ande bi giyaacheete. Ibi ana marra giyaacheemmone. Ibin afcha shuuna ciichitone itte. O ibina bi giyaacheemmochi duukki duuro, ibina bo giyaacheemmo dheqqoono ruppiyemmo taane, saanqoono geddemmo taane, shuune toommochi xabe. Daakkoona baro wotta ebi teshinni beeti, ebi kisheena'o wotta baakke kexo, woy no shuunet baakke kexo tenqasaqash obbi tunet qoodoochi, ebaro baakke kexon no guudiyemmo shaayo can akkaso wagata barbare moyo, baakke kexon hiichena baddirambo no qaawi get gaata, tenqasaqasho bi tunet qoodooch, ebiichena iddiyo no shuuneto, ebich qoodooch waatto sha guudiye beegon. Amenicha. Region in Ethiopia. Illan kexo itte ciinnimona ande bin shaahiye, an kexon guudite noone ebaro baakko giyemmi kelloone getone, illa ande ebich toommoch ittoch giyan be moyo beete doono Abaate. Galleto hanaachi ta doyit doyo ooge toommoni gaaweto bi tuneti qoodoichi hamiye ande biye damba ami ta kicha sheena'on gediye tookkiye toche eboommi shuuno shuune ta gaacheemmoommochi illa bebe qaalo giye ooge toommo galleto. Illa ande itte shicinni beeti baakke kexo getone, tenqesaqasho gettehe, tenqesaqashe baakke kexon hanaachi gochi qeebeteno doono Taariki waani no shuuneto tunooni, itteich tookka no shuunet qoodooch itteich giiton taa shaahiye, baakke kexo hiye baakkooni hakki beeti baakke kexon no shuunooch qaawe beeti maateriyaalena'o ikkino 2 meetira 30 sentimeetiro tuneti gutte gimbo qaawihe, daakkoona wotta awudde mari ikko 1 meetira 80 sentimeetiro tune beeti awudde mari qaawihe getone, baro wotta tookki maagero gette beeto woye haaqqo 1.60 sentimeetiro tuno wotta qaawihe, baro wotta ano ebich giyemmi qojjo getone, kechi qojjo 1.60 sentimeetiro tuno qaawihe, baroona baakke andi tenqesaqashe baakke kexoni shuunooch no gaacha beet maateriyaalena'o anta gettena'o tune beetena, ikki baarzaafo qaawihe, shinaato qaawihe, yi'o qaawihe, cuyoch xeeqqo qaawihe, mismaaro qaawihe getone. Toommoch moon gaacha ana no shuunemmona ebi itte shicinni beetoommon sharoo wotta qaawihe getone. Ebich qoodooch hini land eb materialon gaacha ana, eb ta getteti qiiceenon gaacha ana, baakke kexon no shuune gaata, ooge gaacon dano huno getene. Baakke kexon baakkoon bare gijjoona tookka ana, woye noonna tookka ana, kexon no beegata, ikkino baakke tommoocho biyo waahe, no tommoocho biyo waahe getone. Bare kexon gaachi anoomon baakkoon bi qelloona, hagga ana beeyo no qayi gaata, waa beet irto, ikkinoochena, baakke no barbare biyona yecho hakkiyete, no tommoocho irto deebiyete, guttinoochena wotta barbare cooxooch tegaalaaco tuneheete getone, maaxooch kechaallo boono shaa'e beegaata. Ebich qoodooch, and ta gettet wondi gub, wondi ta ceegga besheti materialon gaacha ana, baakke kexon no shuune gaata, itte ciinni beetoommon xaqqamiyo hakkiyone getone.